Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de Patch et la panthère. Ce soir-là, dans la grande maison où vivaient Pongo, Perdita et leurs 15 petits chiots, tout le monde était rassemblé devant la télévision. Les petits dalmatiens étaient installés en tas sur le tapis, sur les coussins et même les uns sur les autres. Personne ne voulait manquer le nouvel épisode de leur émission préférée. Ouragan dans la jungle sauvage. À l'écran, Ouragan, le courageux héros canin, avançait entre d'immenses fougères. La lune éclairait à peine les arbres gigantesques. Des bruits mystérieux résonnaient dans la nuit. « Attention, Ouragan !» cria Penny collée contre l'écran. Soudain, les oreilles du héros se dressèrent. Les 15 chiots retenaient leur respiration. 2 yeux jaunes brillèrent dans les buissons. Un grognement sourd monta dans l'obscurité. « Une panthère !» cria Lucky en se cachant derrière Oli. La panthère bondit hors des feuillages, ses muscles roulaient sous son pelage noir comme l'encre. Elle tournait lentement autour d'Ouragan. Le présentateur prit sa voix la plus dramatique. « Ouragan échappera-t-il à cette terrible panthère ?» L'image se figea brusquement. Ne manquez pas le prochain épisode. « Oh !» grognèrent les chiots scandalisés. « C'est pas juste !» protesta l'un. « Ils font toujours ça !» soupira l'autre. Patch, lui, gardait les yeux fixés sur l'écran devenu noir. « Moi, je parie qu'Ouragan la mettra en pièces !» déclara-t-il d'un ton assuré. Lucky frissonna. « Oh, moi, les panthères, ça me fait peur !» Patch bomba le torse. « Pas moi !» À cet instant, Pongo se leva. « Bon, allez les enfants, au lit !» Un léger coup de museau, il éteignit la télévision. Un concert de gémissements s'éleva aussitôt. « Encore 5 minutes, s'il te plaît. On veut savoir pour la panthère. » Mais Pongo resta ferme. « Demain est une grande journée pour grandir, courir et faire des bêtises. Direction l'étage. » Les chiots montèrent en traînant des pattes. Perdita leur souhaita bonne nuit pendant que Pongo vérifiait que chacun trouvait sa place dans le grand panier moelleux. « Bonne nuit, mes champions. »« Bonne nuit, papa. » La lumière s'éteignit. Peu à peu, la chambre devint silencieuse. Enfin, presque silencieuse. On entendait des petits soupirs de sommeil, quelques ronflements minuscules, et Rolly qui mâchonnait quelque chose dans son rêve. Tous dormaient, tous sauf Patch. Les yeux grands ouverts, il regardait les ombres danser au plafond. La panthère occupait encore toutes ses pensées. « Pas moi, j'ai pas peur !» se répétait-il. Mais plus il pensait, plus la panthère lui semblait énorme. Il imaginait les griffes, les yeux jaunes, le souffle puissant. Patch se redressa un peu. « Et si une panthère venait ici, je lui dirais 2 ou 3 choses. » Il prit sa voix la plus grave dans sa tête. « Et toi, la panthère, va rugir ailleurs. » Ouais, ça sonnait plutôt bien. Cric. Patch sursauta. Le plancher venait de grincer. Il dressa aussitôt les oreilles. Silence, puis... Cette fois, c'était plus proche. Patch avala sa salive. C'est sûrement rien. Peut-être juste la maison. Ou... Son regard glissa vers la porte entr'ouverte. Le couloir était plongé dans l'obscurité. Lentement, il sortit du panier. Ses petites pattes touchèrent le sol froid. « J'ai pas peur, » murmura-t-il. Mais ses moustaches tremblaient un peu. Alors il avançait d'un pas prudent. Une ombre glissa dans le couloir. Patch se figea. L'ombre avait une longue queue, une très longue queue, comme une panthère. Puis 2 yeux jaunes apparurent dans l'obscurité. Patch sentit son cœur grogner dans sa poitrine. Une panthère. Il voulut reculer dignement, il voulut peut-être même rugir un peu, mais ses pattes décidèrent autre chose. Il trébucha, et en un éclair, la silhouette bondit sur lui. Patch sentit son souffle chaud dans son cou. C'en était fini. La panthère allait sûrement le dévorer, ou pire,
lui faire regarder la télévision sans connaître la fin des épisodes. Il ferma les yeux très fort. Patch, demanda une voix étonnée, mais qu'est-ce que tu fabriques là? Patch ouvrit un œil, puis deux. La panthère avait disparu. À sa place se trouvait Pongo. Patch resta muet quelques secondes. Papa? Pongo pencha la tête. Oui, qui d'autre? Patch regarda la longue queue, les yeux jaunes reflétés par la lumière du couloir, l'ombre gigantesque. Oh, oh non! Il venait d'avoir peur de son propre père. Je faisais juste un œil. Enfin, c'était pour les panthères, expliqua-t-il très embarrassé. Pongo s'assit près de lui amusé. Ah ouais? Une surveillance spéciale anti-panthère. Patch hocha la tête avec sérieux. Quelqu'un devrait protéger la maison. Pongo sourit doucement. C'est très courageux de ta part, Patch. Patch gonfla légèrement la poitrine. Alors Pongo ajouta: mais tu sais, être courageux ne veut pas dire ne jamais avoir peur. Patch leva les yeux vers lui. Ça veut dire quoi alors? Ça veut dire reconnaître qu'on a peur et continuer quand même. Et parfois, ça veut aussi dire accepter d'aller dormir quand on est épuisé. Patch bâilla aussitôt, comme si son corps venait de trahir son secret. Pongo eut un petit rire. Pourquoi ne vas-tu pas te reposer? Je te remplacerai un moment. Patch hésita. Pour les panthères? Oui, pour les panthères. Le chiot réfléchit sérieusement. Après tout, il fallait confier la mission à quelqu'un. Pongo ferait un excellent gardien anti-panthère. D'accord, papa. Il retourna vers le panier en traînant doucement les pattes. Avant de se coucher, il murmura: mais si une vraie panthère vient? Je m'en occupe, répondit Pongo. Patch se blottit contre ses frères et sœurs. Cette fois, ses paupières devinrent lourdes presque immédiatement. Quelques secondes plus tard, il dormait profondément. Dans son rêve, Ouragan affrontait la panthère. Et juste derrière lui, très discrètement, un autre héros montait la garde. Pongo. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.